Ag gáire. Tá sé ráite. Ceap sé. Ag ótamáil. Cinnig siimplí é. Cadú a thabhairt dó. Ag cumailt. Ná brisnós is ná déanós. Scúp sé a íochla. Bhí sí ag éirí mí ainach. Tá áras air. Bígí linn. Bheith ag tunú le. An fód a sheasamh. Cumasú. Tráraig. Ag gatíocht. Ag cléanna. Ag dul-ar-aghaidh. Bí go das.